la bonne journée. Ce jour, je l'ai passé ployé sur mon pupitre, sans jeter une fois l'œil à travers la vitre. Par Apollo, sans verre. Je devrais être là, on le serait à moins, mais je ne le suis pas. Je ne sais quel joint intimie souveraine me fait le regard vif et la face sereine. Comme après la rosée une petite fleur, mon front se lève en haut avec moins de pâleur. Un sourire d'orgueil sur mes lèvres rayonne, et mon souffle pressé plus fortement résonne. J'ai rempli mon devoir comme un brave ouvrier. Rien ne m'a pu distraire. En vain, mon livrier, entre mes deux genoux posant sa longue tête, semblait me dire « En chasse !» En vain, d'un air de fête, le ciel tout bleu dardait, par le coin du carreau, un filet de soleil jusque sur mon bureau. Près de ma pipe, en vain, ma joyeuse bouteille m'étalait son gros ventre et souriait vermeil. En vain, ma bien-aimée, avec son beau sein nu, se penchait en riant de son rire ingénu sur mon fauteuil gothique, et dans ma chevelure répandait les parfums de son haleine pure. Sourd comme saint Antoine à la tentation, j'ai poursuivi mon œuvre avec religion, l'œuvre de mon amour qui, mort, me fera vivre, et ma journée ajoute un feuillet à mon livre.